Me zo c'hoant da gontañ deoc'h hon istor deus a vro. Radio Kerne Naoned. Salud deoc'h tud Naoned hag an trowardroioù. Setu deut an eur da ginnig deoc'h kaozioù ha marvailhoù, abadenn ar gerioù distaget aboe kantvedoù pe o vont da vezañ distaget bremaik. Istorioù hud hag istorioù pemdeziek an dud n'o deus ket a istor. Hiziv, pergontvet abadenn kaozioù ha marvailhoù, ur vojenn hag ur sorbienn. Ar vojenn zo bet profet dimp gant ur selaouerez eus Krakow e Polonia, trugarez vras dezhi. Setu mojenn dudius Erwan ar Vavel. Krik! Krak! Plus vous direz, plus vous mentirez. Black man, he said, do you want a raise? Me zo c'hoant da gontañ deoc'h da un aotrou ha Yann. Oh gas, Mohamed Ar, me gane ar zo serv fenoz n'oc'h ket c'hoazh? Nann, me dilio d'an gas. Oh ya, mamm, Ha Yann eo o Pell-pell zo e lavarer e rene e Krakow ur roue fur ha brokus, ar roue Grac'h. Krakow, en amzerioù-se, a oa kêr-benn Polonia. Kammigelloù ar stêr Wisla a zeue da flourañ torgenn ar Wavel m'emañ savet ar c'hastell. Ar stêr Wisla a oa anvet rouanez Polonia. Ur rouanez galloudus a zoure brokus ar parkeier hag ar pradeier hag a veuze a-wechoù an douaroù. Bennozh dezhi e oa fonnus an eostadoù ha niverus ar chatal. D'he zrugarekaat ha da vevañ e peoc'h ganti en em vode ar boblañs bep kellig an hañv. Pennoù chatal kurunennet gant bleunioù a oa profet d'ar stêr. Echu al lidoù, an dud a zañse, a gane hag a eve en-dro d'un tantad betek diwezhat en noz. Da greiznoz, ar roue Grac'h a yae gant un ambrougadeg betek ar stêr. Daoulinañ a rae uvel war ar ribl hag e vanne ur prof e-barzh an dour teñval. E-giz-se e troe ar bloavezioù seder ha pinvidik. Un deiz avat eo bet echu gant an amzerioù eürus. Ar vesaerion a gase o bagadoù da beuriñ er pradeier war ribl ar Wisla zo krog da vezañ diaes dezho bodañ o loened da noz. Hañval a raent bezañ war aon. Deizioù zo e oa diank pennoù chatal. Gwashoc'h zo, a-benn ur pennad eo tud a zo kroget da steuziañ, hep na vefe gouezet na perak na penaos. Aliesoc'h-aliesañ, an dud aet da glask dour ne zistroent ket d'ar gêr ha ne oa mui keloù ebet anezho. E-pad un hir a amzer ne voe ket kavet ar perak eus darvoudoù ken iskis. Met un deiz, un deskard kere eus Krakow, anvet Skuba, a ya war ribl ar Wisla da zastum skourroù bihan haleg a rae ganto paneroù. Kelennet e oa bet gant unan bennak war ul lec'h ma kavfe bannoù haleg mat. Mont a ra e-mesk ar bodoù ma kav bannoù brav, gwevn ha hir, ha degouezhet en ul lec'h ma oa rouesoc'h ar bodoù, evel un arvest braouac'hus. War ar c'hlann ez eus bernioù eskern. Hag un tammig pelloc'h e roc'h serr torgenn ar Wavel, e-kichen un toull teñval a hañval bezañ digor ur c'heo, Evel un aerouant divent, spouronus, goloet e korf a skantennoù glas ha melen, a skilfoù divent ha kromm ouzh bilhed e bavioù. Taget eo skubañ gant ar spont ken bras ma chom seizet ur frapad amzer e zaoulagad paret war al loen. A-greiz-holl e van an aerouant tan ha moged. Diforzhet ar paotr e stlap e bagad skourroù hag en em ro da redek pell ac'hann. Keloù dizoloadenn ar c'here en em led d'ar rannvro a-bezh, betek kastell ar roue Grac'h. Ar roue a emgav ur guzul gant e varc'heion galonekañ da gavout penaos dieubiñ ar geoded diouzh an aerouant. Martezeadoù diniver zo graet war orin al loen, reoù a lavar eo bet degaset gant kas ar stêr, reoù all eo deut eus kreiz an douar dre ar c'heo kevrinus a zo en dorgenn. A-du eo an holl war ar c'hraf. An euzhvil a rank bezañ lazhet ar buanañ ar gwellañ. Neuze, antronoz da darzh an deiz, hervez gourc'hemennoù ar roue Grac'h, tri marc'heg brudet evit o c'halonegezh a ya da doull an aerouant. Ar roue hag e lez a c'hortoz distro ar varc'heion a-hed an noz, en aner avat. Kas a ra ar roue ar kannaded er rannvro a-bezh da reiñ da anavezout d'ar boblañs an dañjer ha da gemenn e vefe an den kalonek a zieubfe ar geoded diouzh an euzhvil dimezet gant e verc'h hag en defe an hanter eus ar rouantelezh, ha marc'heg pe vilen e vefe. Ar c'heloù a ya betek ar broioù amezek. Hag a-raok pell e tered un niver bras a briñsed hag a varc'heion dedennet gant ar gopr hag ivez gant gounid brud hag enor. Siwazh, an darn vuiañ anezho a goll o buhez ouzh en em gannañ gant an euzhvil. Da heul e tiviz ar roue Grac'h en em gannañ e-unan gant an aerouant. Gwiskañ a ra un harnez eus an dir kaletañ hag e tibab ur c'hleze hir ha lemm. Emañ en e zifreoù pa zeu ur mevel da gemenn dezhañ e pouez ur paotr yaouank evit komz outañ. Ar roue a zegemer ar paotr ha sebezet eo da welout dirazañ ur skribiton melegan kompez e zremm. Skubañ eo. Ober a ra ur soubladenn diampart hag e lavar daoust ha vezañ nemet ur c'here bihan en em ginnig da vont da lazhañ an aerouant. Goulenn a ra digant ar roue reiñ dezhañ un oan. Lazhañ ha dispennañ a ra an oan. Gwriat a ra ar c'hroc'hen leuniet gant soufr ha d'an amheol ez a betek kev an aerouant da lakaat an oan dirak. Diouzh ar beure, da darzh an deiz, eo klevet un trouz bras e kêr hag en trowardroioù. Garm an aerouant plaouiet ar boued gantañ eo. E vouzelloù zo krog da vezañ laosket gant ar soufr. Buan e strink d'ar vislañ da walc'hañ e sec'hed. Evañ a ra dour, ha dour, kement ha kement ma tarzh e miltammoù. Laouen-bras eo bet ar boblañs. Ar roue Grac'h en deus dalc'het d'e c'her hag a-barzh nemeur eo bet lidet eured ar briñsez gant ar c'here bihan. E-pad an eured, ar priedoù nevez zo aet da brofañ d'ar stêr Wisla bravigoù diniver. Degemeret eo bet laouen ar prof gant ar stêr, moarvat, peogwir adal an amzer-se n'eo deut euzhvil ebet ken da derriñ peoc'h hag eurvad kêr Krakow. Hiziv an deiz e c'heller gwelout ar c'heo a zo e mervent torgent ar Wavel. Anvet eo Keo an aerouant. Ha dirak ar c'heo emañ un delwenn arem eus an aerouant. Tufañ a ra e dant davit an oabl. Nag un arvez fromus ha kaer eo. Mar tremenit un deiz dre Krakow, na zisoñjit ket mont d'e welout. Kozioù ha marvailhoù, un abadenn kinniget deoc'h gant Yann-Ber Kirion war gogennoù Radio Kerne Naoned. Jasieńko, Jasieńko, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńko, Jasieńko, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńko, Jasieńko, bo się w moim sercu tak zakochały. Selaouet eus mojenn Erwan Tanvavel ha da heul un tamm eus Voimo Grodetchkou, em liorzh, kanet gant ar stroll Rokitchanka. Ha setu ur sorbienn eus Vietnam gant un euzhvil kenderv da Erwan Krakow. Krik! Krak! Plus vous direz, plus vous mentirez. Black man, he said, do you want to race? Me zo c'hoant da gontañ deoc'h da un aotrou ha Yann. O gas, Mohamed Dar, me gane a zo servant fenoz en oc'h ket c'hoazh? Nann, me dilio don da. O ya, mamm, Pell amzer zo, en ur gêriadenn, e chome un den kozh gant e ziv verc'h kaer-bras an div ha dizimez. A-hed an deiz e labourent er parkoù kotoñs ha da noz, er gêr, en he zent hag e wiadent ar c'hotoñs. Un deiz e c'houlennont digant o zad sevel ur stern-gwiadiñ nevez. An tad neuze a ya er c'hoadeier da droc'hañ bambouz. Siwazh, paket eo gant ur barrad glav-pign. Dour ar stêr a grog da pignat, kement hag an tonnoù a gas ganto ar pont. Betek an noz e ra glav, hag an tad en em c'houlenn penaos distreiñ d'ar gêr pa'z eo distrujet ar pont. Skuizh, marnaoniet, e lavar dezhañ e-unan mar befe unan bennak da'm skoazellañ da zistreiñ d'ar gêr e rofen dezhañ unan eus va div verc'h da wreg. Un naer ramzel a sailh er-maez an dour. Petra emaout o paouez lavarout, tad-kozh ? Ma, ne raen nemet klemm rak ar yenijenn hag an naon hag en em c'houlenn a raen penaos distreiñ d'ar gêr. Bern gevier ac'hanout, touet 'c'heus re unan eus da ziv verc'h d'an hini a rafe dit treuziñ ar stêr. Diouzhtu e astenn e gorf divent eus ur c'hlann d'an all. Pa ne c'hell ket ober a-hend-all, an tad a dreuz ar stêr war ar pont iskis. Hast afo da brientiñ an eured, a lavar an naer. An tad a zistro d'ar gêr. Tadig, petra zo c'hoarvezet ganit ? a c'houlenn e verc'h henañ. Gwelloc'h dit na c'houzout. Met lavar din, hag e kemerfes un naer da waz ? Ec'h, morse biken james, gwelloc'h ganin mervel. An tad ne ouzhpenn tra. Met adal an deiz-se eo bet gwasket e galon. Ne lavare tra, a-boan ma tebre, hag e treutae a zeiz da zeiz. Tadig, lâr din gant petra out nec'het, eme e verc'h yaouank. Marteze e c'hallan da skoazellañ ? Den ne c'hell va skoazellañ. A-benn ar fin e lavar dezho pep tra. Penaos out deuet da douiñ kement-all ? Ret dit bezañ kollet da skiant, a daer e verc'h henañ. Met an hini yaouankañ a lavar n'en em chal ket, tadig. Ret eo bepred seveniñ e c'her. Dimeziñ a rin an naer. Asantiñ a rafes em aberzhiñ ? a lavar an tad. Hogen e soñj er gwaz he defe hag e teu dour en e zaoulagad. Arabat bezañ trist, tadig. Piv 'oar ? Marteze ne zeuy ket. Soñj an aer. Antronoz beure eo dihunet ar gêriadenn gant arzhadeg kounnaret ar chas. An amezeion a gren gant an aon en em sparl en o lochennoù. Keit m'en em sil korrek a-hed ar straed an aer ramzel. A vo sonet ar gong, eme an tad. Setu o tont danvez pried va merc'h. Diouzh an henvoaz e lazh an tad ur vuoc'h ha pediñ a ra holl dud ar gêriadenn d'an eured. Bez' eus peadra da evañ da zebriñ, hogen n'eo ket laouen ar fest. Da noz, war-lerc'h disparti tud an eured, gwaz an eured a ginnig d'e wreg mont da vale gantañ war ribl ar stêr. Asantiñ a ra. Kimiadiñ a ra diouzh he zad, diouzh he c'hoar, ha heuliañ a ra he gwaz. Degouezhet war ribl an dour, ar gwaz a lavar hag e fell deoc'h mont da gorankañ er stêr? Adal m'emañ ar bed-bed eo ret d'ar wreg sentiñ ouzh he gwaz, met me ho ped, kit an hini kentañ. An naer en em sil en dour fresk. Hag ur paotr yaouank-kaer a zeu er-maez eus an dour. Arabat kaout aon, me eo, da waz. Hag e tistroont d'ar gêr dorn ouzh dorn. Levenez an tad zo divent. Ar c'hoar henañ padal zo taget gant ar c'hounnar. Penaos on bet ken sot da nac'h ur gwaz ken kaer? Divizout a ra war an tach en em zizober diouzh e c'hoar, da vezañ d'he zro gwreg un den ken hoalus. Gouzout a ra penaos en em gemer. A-walc'h dezhi gortoz ar pred tik. Un deiz eo bet ret d'he breureg ober ur veaj hir. Ur beure, ar pilpouz anezhi a ya da gaout he c'hoar. C'hoarig, perak chom aet an devezh e-barzh an ti da vagañ soñjoù du? Deus ganin, deomp betek ar stêr. Ne viro ket ouzhit da soñjal e-skoaz, met an amzer a derc'ho buanoc'h. Ar wreg yaouank a asant d'ar c'hinnig. En ur baner e lakaont suravaloù, holen, paprika hag ur gontell, gant ar soñj ober ur pred en distan war ribl ar stêr. A-vec'h he deus an hini yaouank troc'het ur suraval m'eo bountet er stêr gant nerzh gant he c'hoar. Ar c'hoarig a vije bet beuzet ma ne vije ket tremenet d'ar mare-se ur pesk ramzel en deus he floupet en un taol. An amzer a dro, e korf ar pesk e c'han ar plac'h ur paotrig kaer. N'eo ket ur bugel boutin. Komz a ra a-vec'h ganet. Ha kreskiñ a ra en un devezh kement hag ur bugel all en ur bloaz. Ne pad ket pell a-raok goulenn digant e vamm pelec'h edont ha perak. Hi a lavar dezhañ pezh zo c'hoarvezet. Penaos keit ma oa o troc'hañ ar suraval eo bet bountet er stêr gant e c'hoar ha pezh zo c'hoarvezet da heul. Mammig, hag emañ ar gontell ganeoc'h c'hoazh? Hag an holen? Hag ar paprika? Ya avat, eme e vamm o tiskouez pep tra dezhañ. Ar bugel a gemer ar gontell, ober a ra askoù don e kig ar pesk hag e laka holen ha paprika war ar goulioù. Lammat a ra ar pesk gant an droug, hag e lamm pennfollet kement ma kouezh war letonenn ar c'hlann. Emaomp war ar sec'h, eme ar bugel, poent dit tec'hout. Kregiñ a ra da zigeriñ un toull e kostez ar pesk, met ul labous-preizh ramzel a dremen a-us dezho, a wel ar pesk hag a dap ar pesk en e grabanoù d'e gas gantañ a-us d'ar c'hoadeier betek ar menez m'emañ e neizh. Lezel a ra e Breizh d'e foñsined hag ez a kuit. Hastañ a ra ar bugel da ledanaat an toull, kemer a ra e vamm dre an dorn hag e sachañ a ra er-maez. A-raok ma vefe dispontet ar boñsined ez int degouezhet pell eus an neizh. Ha bremañ, penaos e tistroimp d'ar gêr ? a c'houlenn ar paotrig. N'ouzon ket. Moarvat e varvimp er chañglenn evel paourkaezh tud. Kalonek, ar bugel a zigor un hent er strouezh gant ar gontell. Ha setu e klevont a-bell mouezh olifanted. Mont a reont diouzh an tu-se, ha souezhet-bras e welont ur karavanenn en he fenn ur marc'heger. Gwaz ar plac'h eo. O tistreiñ eus e veaj gantañ pinvidigezhioù diniver. Na pegen eürus ez int! Ne paouez ket ar pezh o deus da lavarout an eil d'ar re all. Kozioù ha marvailhoù, un abadenn kinniget deoc'h gant Yann-Ber Kirion war gogennoù Radio Kerne Naoned. Klevet ar pezh a oa c'hoarvezet ganto e lavar ar gwaz Sevel a ran ul lochenn evidoc'h. C'hwi a chomo ur pennad aze ha me a zistro d'ar gêr. Degouezhet er gêr e c'hoareg a zeu dezhañ. Un dra spontus zo c'hoarvezet keit ma oar pell. Va c'hoar zo en em veuzet er stêr. Neuze e timezin ganeoc'h d'ho tiboaniañ. Ar paotr a lavar ne addimezo biken. Kaer he deus pouezañ, aspediñ, leñvañ zoken. Ne zeu ket a-benn. Neuze e lavar degasit din ur gwaz naer all neuze. Mont a ra ar paotr betek ar stêr, met an naer diwezhañ a fell dezhañ chom dizimez. Ne fell ket dezhañ dimeziñ, gwelet e vo, a fur ar c'hoar e kounnar. Gopr a ra dek den, kreñv ha kalonek, ha gourc'hemenn dezho degas an naer dre gaer pe dre heg. Hag an eured zo lidet. An tad a lazh ur vuoc'h, ar c'hoar henañ a sell gant plijadur ouzh he gwaz a lonk tammoù kig bras a gas d'an traoñ gant charladoù gwin. A-benn ur pennad, an naer war e walc'h a van kousket ouzh taol. Kaset eo en e wele. Aet kuit ar c'hovidi, ar plac'h a ya da c'hourvez en e gichen. E-kreiz an noz e tihun an naer war e du mat. Koazhet eo e gofad, ha neuze e lonk e wreg hag ez a d'ar stêr. Diouzh ar beure e kompren an tad pezh zo c'hoarvezet. Mont a ra da c'houlenn skoazell digant gwaz e verc'h yaouank. Ho skoazellañ a rin. Peogwir n'eo ket d'unan yaouank nac'h d'un henañ e c'houlenn. Mont a ra betek ar stêr ha splujañ a ra er c'hoummoù ur goustilh en e zorn. An amezeion zo bodet war ar ribl o terc'hel war o anal, garmoù a sav, ruz-gwad eo deuet da vezañ dour ar stêr, enkrez a sav. Ha setu ar paotr o tont er-maez eus ar stêr, ar c'hoar henañ en e zivrec'h. He degas a ra dirak he zad. Ret eo bet din lazhañ an naer, siwazh. Dre chañs, ho merc'h zo deut er-maez dipistik, evel he c'hoar yaouank. Petra a lavarit? Evel he c'hoar yaouank? N'eo ket bet beuzet neuze? Gwaz ar verc'h yaouank a lavar pep tra d'e dadeg a nij gant al levenez. An henañ a sav enni mezh ha morc'hed. Ker eo koustet dezhi he drougiezh hag he gwarizi, ha diwar neuze eo bet kuñv ha hegarat. Ar gwaz en deus degaset e wreg hag e vab d'ar gêriadenn, ha bevet o deus e peoc'h dindan doenn an tad betek fin o buhez. Selaouet hoc'h eus sorbienn ar gwaz naer ha da heul un tamm sonerezh eus Vietnam ha bremañ ar flap. Ar. vojenn Erwant ar Vavel zo bet kinniget da gaozioù ha marvailhoù gant Marinia. An nebeud stlenn am eus kavet a-zivout ar vojenn n'eo ket titouret resis. War load Pologne Immortelle e vo kavet un niver mat a vojennoù a denn da Krakow. Ar sorbienn vietnamat, ar gwaz-naer, a vo kavet e-barzh Kont vietnamien en dastumadenn Légendes et contes embannet gant Grund. Adkavet em eus e mojenn Erwant ar Vavel elfennoù em boa kavet e sorbienn ar gwaz naer. Un euzhvil hag ur stêr kammigellek a ya er-maez enaoz bep an amzer. Padal, an dud a vev un amezegiezh kompez gant ar stêr. Nag ar sorbienn nag ar vojenn ne glaskont kavout un orin da zic'hlanadurioù ar stêr. Buhez ar stêr ha buhez an dud eo, peogwir al lec'hid degaset war ar pradoù a dalvez da strujusat an atil. Tudenn an tad e sorbienn ar gwaz-naer a ra ur fazi en abeg d'ar stern-gwiadiñ da sevel. Moarvat e oar eo amzer ar barradoù-glav met n'en deus ket soñjet. An naer ramzel ne lonk ket an tad. Skoulmañ a ra liammoù gantañ dre lakaat da dreuziñ ar stêr ha dre asantiñ eurediñ unan eus e verc'hed. Un henvoaz eus rannvro Krakow a zispleg eo lidet stêr Wisla bep bloaz gant ar boblañs. Pezh a ziskouez ez asant ar boblañs ouzh arvar ar beuzadegoù. Doujañ a reont ar stêr ivez. Marteze eo bet mesket mojennoù diforc'h peogwir n'eo ket fraezh al liamm etre an aerouant hag ar stêr. Lavaret eo er vojenn ne ouzer ket hag e teu an aerouant eus ar c'heo pe eus ar stêr. Komz a reer eus aerouant ar Vavel hag eus keo an aerouant. A-hent-all e tiskouez ar vojenn diampartiz ar roue dirak un dañjer dianav. Un den eus ar bobl a lazh an aerouant. Kavout a ra neuze ul lec'h e lez ar roue Grac'h. Tennañ a ra muioc'h d'ur sorbienn eget d'ur vojenn aze. Ar sorbiennoù a zeu er-maez eus ar stuzegezh bobl. Savet int gant tud a eztaol pezh a vuhezont hag o izunadoù d'ur bed kaer ha brokus en ur stumm lennegel. Ar sorserezed, diaouled hag euzhviled zo elfennoù yael er sorbiennoù. Nerzh an natur, nerzh ar bed kouezh ha distuz en deus an dudenn da dalañ outañ eo. Drezo e tizolo ne c'haller ket ober forzh petra. Mar heuilh hent ar poell e tegemer skoazell a-berzh an tudennoù-se. Padal eo bet distrujet an tudennoù-se gant ar gristeniezh oc'h aloubiñ ar bed. An arc'hael Mikael en deus graet e stal d'an aerouant. Tudenn ar c'hoar henañ er sorbienn vietnamat a ya a-enep d'he c'humuniezh hag a-enep d'an natur. Klask a ra lazhañ he c'hoar hag en abeg dezhi eo bet lazhet un naer ramzel na c'houlenne nemet bevañ dizimez. Bezañ lonket gant un naer e degas da zistreiñ d'he c'humuniezh. Tudenn Scuba, un deskard kere, a lazh an aerouant bennozh d'e skiant-prenet, pezh ne oa ket bet barrek d'ober dalc'herion ar galloud. Diskouez a ra eo ken pouezus ar bobl d'ar geoded hag ar stêr Wisla. Setu. Trugarez da Marinia evit ar vojenn, ha trugarez en a-raok d'ar selaouerion o defe kinnigoù pe evezhiadennoù dudius all d'ober. Me zo c'hoant ganto deoc'h hon istor deus a vro. Setu bremañ dibenn an abadenn, ha mar plij ganeoc'h en em adkavomp a-benn daou lun d'an hevelep eur war Radio Kerne Naoned evit an abadenn Kaozioù ha Marvailhoù. Adskignet e vo an abadenn-mañ war Radio Kerne Naoned disul da zek eur. Podcast an abadenn a vo kavet war Radio Naoned Pik BZH. Kenavo!